Kardom Karbi Anglong arat, April sitame nanglutanglo, phang-ok sitame phang-okpiklo, school sitame reopen-etlo. Lapen te neli sitame inut thanbang apot iduk doprat lipo. Pini neli apor longthusi nanglitum athengno Maharashtra along alam kachethanji aphansi ning hanglo. Hadak Maharashtra along a-language mate alanglitum alam lake Marathi henlo. Lapen te la Maharashtra amonit atum amethang alam ke kachinghon ajoine alanglitum an kaprek aphan areng pasodak. Kopi kosonlo ilitum chethan damnang. DMart mate la isi supermarket dolo, hadak kachoklemdun abang alangli areng ahu so nangkok. Athe alangli ningjelo neli ke Hindi si ningje choji pulo. Alangli pulo neli Marathi alam ningjeje. Labangso kaningje pen ajok alangli sitame areng ahu so nangkok. Halaso DMart supermarket along inut a-customer damlo. Lapen te labangso a-customer pen hala DMart along kedodun abang mate la employee alangli ke Hindi pensi chingkirong. Bangso a-customer abang arjulo, kopilo nang Hindi alam ningjeret, nangli Marathi alam ningje thekthe ma pulo. Pi apotsi Marathi alam ningjejedetlo pulo. Alangli pilo kethakdun ke bangso DMart along kachoklemdun abang mate bangso employee alangli kopilo kethak ke neli Marathi alam ningjeje. Neli ke only Hindi alamsi neli ke ningje choji pulo. Nangli kopima neliphan nangkeviji nangvinon pusi alangli kethakdun. Amatsi alam abangke thetanlo. Halabangso alanglitum kachingki a-video sitame viral detlo, si nanglitum langpon iktha. महाराष्ट्र में रहना पड़ेगा, तुम्हें मराठी बोलना पड़ेगा। मग तू मराठी का नाही बोलत? आधी मराठी बोलतो, नंतर हिंदी बोलतो। हा काय नियम आहे? हा? हाँ, इधर। नियम काय आहे हा? हिंदी आता तुमको? हिंदी नाही येत। तो फिर? तो फिर म्हणजे? क्या तकलीफ है? तकलीफ क्या मतलब? क्या दिक्कत है? दिक्कत क्या नहीं मतलब? मराठी आता, मेरे को नहीं आता मराठी, क्या क्यों नहीं करेगा आता? फिर? क्यों नहीं आता? क्या करेगा? तो मराठी में क्या बात करूंगा। करेगा? क्या करेगा मतलब? क्या करेगा फिर, मराठी नहीं रिज्यूम आता देना तो? है कि नहीं क्या देना है? करेगा? देना है कि नहीं लेना है? तो रिसीविंग देने हैं, क्या करने हैं? मराठी रिसीविंग सिखाना है मेरे को। मराठी सिखाना है मतलब? क्या, इतना एटीट्यूड से बात मत करो सर। हाँ, तो एटीट्यूड से आराम बात से नहीं बात कर रहा हूँ कर मैं। फिर। मैं एटीट्यूड से बात नहीं कर रहा हूँ। उसको? क्या बता रहा हूँ? पहले मराठी बोलता है, फिर हिंदी बोलता है। पता है क्या मैं कौन है? कौन है? कौन है पता है मैं? कौन है? मनसे का अध्यक्ष है मैं नवी मुंबई का। नहीं आता मराठी, क्या नहीं आता है ना? ठीक है, ये बात याद रखूंगा मैं। नमस्कार, जय महाराष्ट्र सर, मी धनराज बोलतोय। आपलं वर्सोवा डीमार्टमध्ये एक मॅनेजर आहे का कोण आहे माहिती नाही, तो बोलतोय मला मराठी येत नाही, मराठी आली तरी मी बोलणार नाही, मराठी बोलायला तो नकार देतोय। आणि मी त्याला बोलतोय तर तो डायरेक्टली माझ्यावरती ॲटिट्यूडने बोलतोय। काय करायचं काय नाही तर तुम्ही बघा, मी व्हिडिओ ग्रुपला सेंड करतोय। जय महाराष्ट्र। Lapen ke isi a-video dothulang, halaso a-video along abangke labangso DMart along keklemdun amonit aphan abang pangkangsar. Komat atumsi pangkangsarlo pulotangte hadak regional political party atum, MNS pu a-party atum a-worker atumsi alangliphan pangkangsarlo. Bangso DMart along keklem amonit aphan pangkangsarlo. Bangso regional party a-founder lake Raj Thackeray pusi pu. 2006 aningkansi amahang patheklo, lapen alanglitum BJP pensi alliance dodunbom. Bangso DMart along employee mate bangso DMart along sai choklemdun abang aphan alangliphan ardeplo, lapen te anu sitame pache-otlo, lapen ke suri sitame pachohanglo. La chot ta kalilang, alangli chokchedetlo pu Marathi alam pen sitame diya pachohanglang. Alanglitum mate la MNS worker atum alangliphan by force di diya sitame pachohang toilo. Halabangso along kedo MNS workers inut abang kopilo kaningje ke, nang jongsi dak Mumbai along sai choklemji pulotangte nangli Marathi alam ningjevek nangji pulo. Nangli Marathi alam ningje nangji, jongsi ningjeje pulotangte nangli methang arong chedamnon pusi inut abang ningje. Laso pen aphi kopi koson abangke update avelang, la-ansi birta longpon chotlang. A-video sitame nanglitum langpontha. तुम्ही त्यांच्यावर असे का भडकले? तुम्हाला जर माज असेल ना की तुम्हाला हिंदी येते, मराठीत बोलणार नाही, तर तुम्ही तुमच्या गावी जाऊन नोकरी करायची, इकडे नोकरी नाही करायची। इथल्या लोकांना हिंदी शिकवायची नाही, कळलं? तुमचा माज उतरवायला आहे ना, एवढे लोक काफी आहे। महाराष्ट्र नवनिर्माण सेना काफी आहे तुमचा माज उतरवायला। आणि मुंबईत आहे ना, हे ऐक, तुझी गोष्ट ऐकायला आलो नाही। मुंबईमध्ये मराठी माणसा धक्का पाहिलाय। तुम्ही कुठून येणार? 1500 किलोमीटरवरून। कान पकड़ के सॉरी बोल। सॉरी बोल, चल। कान पकड़ के सॉरी बोल। सॉरी बोल। सॉरी बोल। लवकर। सॉरी बोल। अरे बोल ना, अरे कान पकड बोल। सॉरी बोल। अरे भाई, हात चालतील, कशाला डोक्याची वाट लावतो? सॉरी बोल। कान पकड, हात पकड, कान पकड के सॉरी बोल। लवकर कान पकड। कान पकड, ऊपर जाके लेके, ऊपर जाके लेके जा। तो ऊपर लेके जाएगा। सॉरी बोलो। किती हो का फटका? चल लवकर कान पकड़। सॉरी बोल। सॉरी बोल। सॉरी बोल। सॉरी बोल ना। कान पकड़। अरे कान पकड़, तू सॉरी बोल। हाँ। उल्टा बजा। सॉरी बोल। सॉरी बोल। सॉरी बोल। सॉरी बोल। मराठी माणसाची, मराठी माणसाची माफी माग। माग। पकड कान। कान पकड। एकच बसला पाहिजे, खूप बसेल। हा? सॉरी, लवकर कान पकड। कान पकड। कान पकड। अरे, कान पकड। कान। तुला तर कान पकड रे। सॉरी बोल, चल, सॉरी बोल। पकड खाली। मराठी माणसाची माफी माग। लवकर, अजून खूप बसेल। अजून पकड की बोलतोय। नाही तर मारेगा। मराठी शिकायचं। मराठी बोल। मी माफी मागतो। मराठी माणसाची माफी मागतोय, बोल। मराठी माणसाची मी माफी मागतो, बोल। राज साहेबांची मी माफी मागतो। राज ठाकरे साहेब। Lason thakthak abirta ilitum thekponlongji, dak Hindustan Times along langlo pulotangte, April 1 arni alamlo, MNS workers slap security guard in Mumbai's Powai for not speaking Marathi. Dak toke lasonlo, Marathi ningjejedet apotsi security guard abangke alangli areng husonanglo. Mate alangliphan MNS worker atum alangliphan kopilo ardeplo. Nanglitum a-video sitame langpon-ik tha. आप लोग की बहन का पूजा नहीं गया। आप बहन की पूजा नहीं की? बहन की पूजा नहीं की क्या? Non abangke ilitum a-video abangke thekponlonglo. Non alam abangke ilitum bangso news mate bangso abirta pen ilitum kopilo kacharli dam kelong. India lake prekjam prekjam a-language mate alam do. Ilitum lahin lahin alam aphan sitame itum respect chipi seroi nangji. Kalilo pulotangte alanglitum ason kacharvo asonsi ilitum sitame konatne ke charvo nangkok ta thek. Lapen ke isi abangke kulat kedo atum pulotangte aning keding dovek nangji. Hadak ke customer atum abangke ba aning haling soi tappo, ningje tap atum sitame dopo. Nangchuri rok atum sitame dokok tahailo, bonsitame kulat kedo abang pulotangte ining ding nangji lapen lam samsi kaike sitame customer atum pen chingki nangji. Non itum langdam sinang, bangso DMart along kachoklemdun abang, alangli sitame ingtang oi asonsi dokoklo. Alangli kopilo ningje ke, neli Hindi si ningjeji, neli Marathi ningjeje, nang kopilo nangkevipo. Lasonsi kaningje. Nang kopilo nangkevipo, labangso alam jongsi komatne aphan jongsi ilitum challenge pulotangte lake, halabang sitame asabo ke aning kekang sitame dokok ta thek. Lasi lam kaningje ilitum kacherere pen sitame ahut pen ke akaprek kesung pho nangkok ta thek. Lasi un-an ke ilitum sitame lam kaningje sitame chere nangji. MNS atum alanglitum abangke mesenlo, alanglitum amethang regional language, alanglitum methang alam aki kachinghon abangke mesenlo. Bonsitame by force abangke chokchedetji lapente alanglitum alam aki kachinghon ajoine anut kaprek aphan ketheng kechok abangke chokchedetji ma pusi neli kematha. Cultural respect ilitum long nangji pulotangte ilitum ketheng kechok pen ke kali. Kaprek mesen atovar pen ilitum pa-influence thek, alanglitum aphan ilitum alam aki kapaningje kangtungji aphan ilitum kaprek atovar pen sitame ilitum klempon me. Ilitum kether kehap pen det ke nangne ma pu. Nanglitum kopilo kematha comments piktha. Alanglitum, alangliphan mate la DMart along employee sai choklem aphan Marathi alam ningjejedet apot ketheng kechok mesen ma, comments piktha. Lapen ke isi chingnek meme alam abangke lason no. Halatum MNS party worker atum, alanglitum abangke keningje ke lasonlo, Marathi alamsi ningje nangji, kopi pusi Hindi alam kaningjelo pu alamlo. Bonsitame alanglitum mat sitame English abangke ningje pondet. Nanglitum sitame a-video along thekponlong-etlo. Alanglitum sorry chohangnon, sorry chohangnon pu. Lasi kangnek meme alam abangke alanglitum alam aki kachinghonpiklo bonsitame alanglitum sitame English alam ke alanglitum ningje pondet. Athe sorry pu alam abangke lake English pinang. Lasi ilitum sitame akaprek akhei alam ningjeje pinji pu abangke sungkrungji ma pusi matha. Lapen neli abangke kaike sitame ekdom mix jam. Bonta mix pu sitame arleng alam kalilo. Kaike sitame pangvui jam. Ahut penke asabo Assamese ta doji, ahut penke English ta doji, ahut penke Hindi ta doji. Bonsitame ilitum jongsi pachoklim pen ningjeji pulotangte lason abangke kalidet nangji, un-an ke ilitum sitame methang alamsi kaningjeji aphan bor-i nangji. Neli video along ke kechokche dopik, neli sitame chechini, bonsitame menmen halasonsi vangjui titi. English alamsi ahut pen ke ningje pondet titi. Mate ahut pen ke asap ke Hindi alam sitame ningje pondet titi, lapen te Assamese alam sitame ningje pondet titi. Lapen ke isi abang ke lasonlo, ilitum Karbi Anglong sitame anut kaprek aphan Karbi alam paningjeji pulo tangte ilitum kether kehap pen abang ke nangne. Cholo, nang ke Karbi alam ningjeje, o lason ke ilitum nangne. Alanglitum Karbi alam paningjeji pusitame ilitum di mesen pensi alanglitum aphan papaningje nangji, aning parong pensi papaningje nangji. Ili sitame alanglitum akulat along dampo ahut pen ke ethe theni Arleng alam pen sitame ningje jai nangpo. Alanglitum sitame pijo pijo pen ke Arleng alam kaningjeji aphan aning hangpo. Neli penang akulat ke damdamlo lapen neli Arleng alam ningje rong titi, nane kengsang akulat sitame. Lapen te alanglitum sitame ahut pen ahut ke Arleng alam kaningje thekpon longlo. Bangso video along neli pading pon oilo, wana ilitum chethan pon chonang, prapjin pen puthot chetong thunang. Apor mesen pulo tangte, dome thakme, kardom.